Naimbag nga oras yung manan gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kanik kabsat LV san na pudno na gantintay patangatang ang mga ganyo drama ita. Nga makablawa man pa ni Victor Mercolio dita Riyadh, Saudi Arabia at taga Jacinto Victoria Tarlac. Ni Mayan Jaravata dita Northern Cotabato. Joji Cruz dita Singapore at taga Pangasinan. Kasimanti ko na ni kabsat LV. Dear manang biyanang, nasapa ka na ulila isa pimanawak iti lugar mi, tap nagsapul iti trabaho iti syudad. Ada ka trabahwak kat nagbalin mata nagayem ko, kan kadwak pa iti boarding house ko. May papan kada kami iti gayem ko ti pagtarayan ti kapadasak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Juna, kano nga tanga itad ni Madam ti sweldo tayo? Dahita ti Jack mo, friend. Panagsusweldo, idi kalman ng awan mo tinted na. Kanayon langan nga mala daw ti sweldo tayo. Ika, tanusan talata at yaguray. Itid nang tumula siguro. Ay, as ano nga rodan nga jay, date me, no kasta lang. Sapay na ibus ti kwarta kon. Kano laang iti nag-break kayo iti nobyom, friend? Itada manan baro ang nobyom? Kat siyempre ada nga rod reserba nga ko nada. Ay! Apay, iso na lang ayate ada reserba na. Orasyak mata. Ay, gayam, kumusta kayo matan nga ka ni Philip? Ay, nasaya at latamot Sa paminsan laangan amapan iti inumana pagtrabahuan ta. Kat inaklon mon. Ay, saan pa'y? Pagpanpanunutak pa'y man anaimbag. Ada pa'y ngamin ni Carlo. Agdat-daton mo't laang dayjay kanya. Ni Carlo nga katrabahuan tayo. Wan, jak nga rod amuno, asino kadakwada ti pilya. Ay na, sa wakas, nakasweldo tayo matlaangan. O di, matulo yun, ti date yo. Ay, katuwan Apay, kapoy. Ay, anya nga oras, ti panagawid mo. Agsapanton Pagturugang nga rod. Iti boarding house jay kadit ko. Awan ka nung amin kadwa na ijay ta nagawidan ni Adiyang na. Ay, no kasta nga rod, paumayok to ni Philip dito boarding house ta. No, okay lang kin ka Sige lang. Awan mat problema no maipapan iti data nga banag. Kita lang dyan baka no makita jay bakat nga landlady tayo kat ay. Adumanan nga ibagbaganan. Mga babaen tumanan. Nakitak ti lalaki anang sukon iti best friend mo itay Jonah. Asino da itchay? Ay, ikwa, nana. Di mo ibaga nobyo man ni LV da itchay. Ay, saan mo't siguro adakas no makirelasyon man nana. Single mo't tong tigayom ko? Anya? Babae kayo ngam kastakit din. Agsisinukat ti magsuksukon kada kayo. No daddo ba, agsisinukat pa iti umayin yo iti boarding house yo. Tinapatag akit, agbaybayad kami iti abang minana. Concern naklaan kada kayo iti gayim mo. Mawanti rumba nga pagdanagan yo, taam mo mi ti araramidon minana. Ay, narigat ti mailawlawan, basag. Nay, simangput ka mo, gaya mon LV. Nasa pa nga nag-awid ta baka makita nakman ng jilandli dita. Apa nga agsapati pa nag-awid mo. Kunanan tumanan. Nagtuktok nga rod idirabi Salsaludsudin na, no asino, yan ang sukon kan ka. Talaga matdata nga bakat nga. Anya kumatibibiyang na ngay. Saan mat nga iso natimang pakpakan kanya ta, di ba? Amo pa'y man mo, iti dayta bakit? Sapay nakapigpig sa tiniwat na. Saan mat ngamin nga nalakatag sa iti boarding house? Ay kaganos talatan Naimbag dito ita libre ti danom, ken asideg pa iti pagtrabahuan ta. Sa bagay mat kiti Ay, ni Philip ngay. Ay, nagawi dun nasapa mo't arimwag. Kat, kumusta mo't ti date yo? Mayat lata friend. Hang kami nga ng restaurant.
Nag-take out kami lang ang itikinan medyo boarding house na. Ay ka, maturog ka nga ro dun Madlaw puyat ka. Kaya dapat trabaho tayo ton rabi Anyat mapaspasamakin ka, Elve. Itay pa'y ang makadkadlawa. Kasla saan ka nga okay. Ay, maulawak nga rod. Apa yan? Ang kumanam mo. Ay, mabitlaan. Takasaritak ti bosta. Ibagakin ko na ti kasasaad mo. Nung babali nakatag-awid ako mapay. Talaga nga hangkon nga kaya ti bagik. Ay, uwan. Isu ti ibagakin ko na. Di bali taman manulaang mo ti customer tayo ita. Ala, panawan ka pa, ta kasaritak ni boss, wan. Nukasta, masikog ka, LV? Ang kupulos nga yung pagharap nga agbungat napasama kada kami iti dayjay nga lalaki. Ay, una yun nagasat ta. Ni, anyat kahit mo nga sawan, hamoy baga nga masikog kamat. Kasta nga rod, friend. Imbaga ka ni Philip, idi na palabas sa lawas ang di namat makaklunti si Kuko. Ay, lukasta, agpadata nga rod. Ay, oray ni Fred, awanan bibiyang na kanyak. Linukunak na dyan nga lalaki. Di ko na nakabsat na ti kadwa na iti dyan nga boarding house. Ngamahan matgayam. Nubya na matgayam dayjay. Anya? Kasano ngayon ti trabaho ta? Numamuan dati kastoy nga kasasad ta. Sigurado nga papanawan data. Ay, mailimod tapay. Agtrabaho tapay iti uray manong abulan, friend. Nasken nga agurnong ta. Tapno adda pang rugyan ta. Agsarita tapay man, LV. Ha? Apay ayan na naingga? Idi pa'y napalabas sa bulan ang makadlawak. Ha? Masikog kayo ka di itigayam mo. Nana. Ibagam ti pudno kanyak. Madlaw ngamin na dumakdakkel ti tiyanyo adwa. Tangiwat yung mata. Nagpigsa. Kababain kadagiti lumabas nga tataw. Ngam, agpaisaw masikog kayo. Uwan nana. Ay na. Daitan ti bagbagak ka na kayo. Oh, anya ngay ita. Nailawan kayo. Kat, ayan ngay, dagiti nakasikog ka na kayo. Awanan. Awan ti sir bidagi diya nga tatao. Anya? Ay, sana mabalinti kasta. Kasi kayo, no di na kayo tulungan. Ay, awan maramidan, men. Nagpukawan nga kasla asok dagi diya nga tatao. Awatan milatan adi kastoy nga gasat me. Ay, nagrigatin ay ati kastoy, friend. Ay, naku nampay. Imbag atahan nga dakkel ti binayadan tayo di ospital idinag-anak ta. Wen, narigat latagayam no awan ti kadwa, friend. No awan maibaon. Uray na dagsin na trabaho, kapilitan nga ramidin ta. Kat ano santan Anya nga rod ngay. Ay awanan ti plano nga agawid ijay lugaryo. Diyak kayatan tagsubli ijay. Tawam mo lasang petak ijay. Taam mo a broken family kami. Si kangay. Uray siya ka? Awan mat lang ti sang patak ijay. Ta nabayag matan nga natay dagiti dadakkel ko. Awan mat kakabsat ko. Isong ay tuyakon. Ay, no saan ta nagtrabaho iti dayjay nga inuman. Saan siguro ang kastoy tinagbanagan ta. No siya kakot. Hanakon nga agsubli iti dadya nga inuman. Kan hanak matlangan nga makirelasyon. Anya? Narigat ti mailawan manan. Guston di na minsan nga nailawan ta. Hantan nga nayunan. Sa bagay, friend, husto ka. Narigat nagsapol iti lalaki a responsable. Iti kastoy nga sitwasyon tatadta ay na. Talaga nga marigatan ta. Iso nga agtulag ta niya. Hantan nga makirelasyon kahit kailan.
Agpapadamat lang dagita nga lalaki. Madamot kit di puntom. Narigat ti makatumpong manen iti irresponsable. Di bali takanayon mo't nga agkadkadwata. Wen hanta nga kasapulan ti lalaki ti biyagta niya. Nangyaga kit tinola, nakong. Ay na, agyaman kam unay nana. Nakaturog pa'y mo't gayam dagiti anak yo. Ay, uwan nana. Uray ni LV, nakaturog pa'y tayo napuyat idirabii. Ada ka di pa'y bagasyo. Dapay mo't nana. Ni bagayo laeng kanyak no kasapulan nyo titulong ko. Ada aklaeng ditoy. Pagyamanan may unay, nana. Uray no, kanayon kayo asung batan idi kat nasaya at kayo latta kada kami itigayam ko. Uray natangkan ti ulo mi adwa kat di na kang pinapanaw. Basta di yun ulitin ti kamaliyo. Nana, kun saan kami mutlaangan nga agtrabaho iti dayjay nga inuman. Awan mangkita kayo laengan iti daduma a pagkwartaan nyo. Mabalin nyo ti aglako iti makmakan dita sangwanan. Wano saan ipadas yung ti ag-online selling. At least, makaduwayo pa'y dagiti anak yo. At iti bingay mo, iti napaglakwan ta, pren. Oh. Uy! Ha? Juna, asino jay lalaki nga kasarsaritam tadtay? Dayjay ka di? Ni Jacob dayjay. Agararam kanyam. Nobyok kit din, pren. Anya, kaano pa'y? Apay nga han may bagbaga nga dagayaman agararam kanyam kat inaklon mo pa yan. Ay, kunak ano naglaw mo? Unay kamatan? Di ba, nagtulagan ta nga awan ti makirelasyon? Kabalan ta matiyagbiag nga urawan lalaki. Kasanon ngay? Amang anuhan nga mapagtalkan man ang dadya nga tao. Ala, nasaya at atao ni Jacob. Saan akas kadagiti lalaki na amuta idi? Ay, kanuan gayam. No malpas ti balay nga ipatpatakder na. Ijay kamintong maagnaed. Ha? Panawan na kami ito yan. Ay, kwa, pren. Mariknak ngamin disidido ni Jacob amang ikalay sa kanya. Unay matan? Han nga kasta tinagtulagan ta edi. Pren, di na kumaguraan, Ta sino nga iti hanga gumura no kasta nga try duran nak. Han mo nga tinungpal titulagan ta. Nagasat kalaunay tanaam-amom ni Jacob, Jonah. Un nga rod, nana. Agsingsingput kan ha? O nagasat ka, tada lalaki anang seryoso kan ka. Un, nana. Kan agyaman nakadagiti tulong yung akada kami. Kabayatan ti kaadami ditoy. Nawanan yaman na. Di mo lipatan ti sumarungkar ditoy no saan ka abisi. Un, nana. Di kay madanagan. Niningay LV. Anyamot nga ti plano na. Agnaagdalat ta ditoy, taawan mo't daduma apapananda, nana. Kinapod mo na. Nasakit, tinakam jay gayom ko kanya. Apay ka no. Gapo, tan nakirelasyonak manen. Nagtulagan mi ngamin idi nga awanan ti makirelasyon. Ang naamamukmot nga rod ni Jacob, nana. Aniya? Alala. Patsyak, maawatan na kan tumatlaang jay gayam mo, John. Di mo kumagurguraan jay gayam mo, nako. Asino matehan nga gumura ngay? Kasdya matay na ramid nan. Agbalin kakit di ko maanaragsak para kan kuana. Di ka madanagan. Kas kan kuana, maamamom tumat ti lalaki para kan ka. Ay, wen kayam, mabalin nga ibatiak ti anak ko kanya yo, nana. Apay, sa dino ti bapanam. Agbiro kak kumaiti pag-ubrak. Sige. Siyak ti makaamo iti anak mo.
Ket say-saya atom ti agsapol iti disente at trabaho. Iti kasta, maited mo dagiti masapsapol ti anak mo. LV, anya dyan nadamag ko? Inuman mo't gayam manan ti pagtrab-trabahoam. No choice nga rod, nana. Kita ata amang ano mailawan ka manan. Ay nahan to nga mapasamak data. Sigurado am laeng. Hang kayo kadi nga madanagan. Araramidak man ti amin, tapno ayatan nak da dyan nga tidi. Tapno ikasarnak mat. Tedi? Uwan ni tidi. So kay may inuman nga pag-ububraak. Agpapaaramakan niya nang hanakit din nga panpansinan. An nga makarek na. Iso nga aramidak man ti amin nga kabalak. No kailangan nga ginto tumbuyak. Tap nagbalin kami nga close. Aramidak. Iawit konta ito da dyan nga tidi. Pangaasim. Pilyo man na imbag ti lalaki apakiin na yatam. Nangrura kat adan anak mo. Tanyat pa nagkitayo kanyak. Diyak amo tagpili. Inuman manen tinagamamuan yo. Di mo amu ti husto a kinatao na. Diya kaya ta mailawan ka manen. Di ka agdardarasudos balasang ko. Uwin, nana. Good. Matuloy ka di matlang ti plano tayong agsyat, Teddy. Wen, iti boarding house ko langan. Sige nga, Rod. Siyak ti makamoy ti arak nga inuman tayo niya, pare. Sakto mati makamoy ti pulutan. Agtek sakto kanya kalpasan ti trabaho niya. Wala, orayak di text mo. Ayabag to dagiti gagayam ko, tapno adda kadwatang agsyat. Dato ti ginatang ko nga arak, pare. Upat nga buti. Nagadong. Kat kunak manumay dagi jay gagayam mo nga kunam. Sana sigurado na makaumay na. Di na matriplyan ti text ko. No, handang umay di dua talangan nga agsyat niya. Ay ka na. Apay ka po eh. Kat anya nga ti ginatang mo nga pulutan, pare. Nagluto ak iti adobo. Sige nga ron. Irwar mo taro, gian takit din ti agsyat. Panguro-urayan ta kadagi jay kakaduwata niya. LV, madlaw ana hangover. Wala na ta nagshot kami ka ni Teddy. Sigurado ka abaro pay dayjay a lalaki. Uwan nga Rod, single ni Teddy. No agbo nga tinapasamak itinagbaatan, may di mayat manan. Sigurado nga ikasarnak to. Ikamat ko ati bagik kanyan, ano agsikugak. Tay pakitak man ka ni Juna, nga hanlang nga iso na ti ikasarda. Uray siyak mat, Ne. Palagipan ka manen LV. Noan niya man tinagkamaliyam idi, di mun ulitin. Kasano, no itarayan da ka manen. Nariga ti mailawan manen, balasang ko. Teddy, ati bagak kanyam. Anya dayta. Ibagamon, tadapay papanakin ton madamdama. Masikugak. Anya? Nagbunga tinapasamak ka data idi napalabas nga bulan. Ay, pangaasim man, LV. Di nakangawon iti kasta. Anak nga gang angaw. Ibagbagak tagpaiso. Noang ka nga mamati, ada pa manaknak ko. Nailaw ang talaang iti day di arabi. Tagpada ta na bartag. Ngam saan ka nga ayatan? Urayan niya taramidak talaga nga hanak kayat. Hanak nga ayatan. Hanak nga ikalaysa nga uray masikugakon. Sana kaskan ka ti babae a type ko. Kan may saka atumboy, saan ka di? Kwa, hanak ka di nga tumboy. Kunak lang dayjay. Pudpud no nga babae ak. Basta saan ka nga ayatan, LV? Apayad da ka di parikot mo, LV. Di ka agro nga, ang mga numaring ti anak mo. Habay, anyat na pasama kaya. Talaga nga awan namakit na dyan nga tidi. No di nakakaya ti may sa lalaki, di mo ipilit ti bagim. Kasano nga ron nga iti si Coco. No
Sikog ka man eh. Uwan nga ron, nana. In black nakpayan ni Tidi. Nag-alis matlang iti boarding house na. Oh, day tanti bagbagakken ka. Kasi ka man nga roden balasang ko. Awan ka diti trabaho ita, LV? Ay, agla ko aklangan iti merienda, nana. Nasaysaya at pay. Tapno mailiklik kamot laeng iti pakaisag makam. Ay, jak man amo no apay nga kasto tigas at kanyak. Ish, Agpanunot ka nga minanayimbag, sakbay nga aramidem ti may sabanag. Narigat ti mailawan kunak nga ruden. Sikan tumatlaang ti nakakaasi iti odi na. no dim ngagak kumakanya yung idi. Talaga maudi ti babawi. Ang manyangay nga rod. Agsingsingpot kakit di. Dumteng tulat at lalaki may kari para ken ka. Iti kasto nga sitwasyon ko, ada nga tapay mang ayat kanyak. Nga oray may saak nga disgrasyada, nana. Anya tigatangan niyo, manong. Sa anak na gumatang. Umayak la makiis-istoryakan ka. Ha? Hindi pa makitkita ka. Mabain at makisaritakin ka. Taamangan ko nakno di naktumat lang pansin ay. Ay, kastaya. Sa gayam ni Selmo, may sak abalaw kan pensyonado. Awan nobya ka. Ha? Mabalin ka day, di makisiningid kan ka ade. Akat. Uwan mabalin lata, manong. Pasaray inal daw metin sa sarsarungkaran na kadayjaya Selmo. Ay, ang kuman nga amoy ti dayjay nga tao. Papansin launay. Panagkunaket, kurso na danaka. Ay, awanan oras ko iti kakasta nga banag, nana. Nakong nasaya at atao ni Selmo. Hanan nga lalaki ti priority tadta. Ag urno nga kit di para iti panagpas nga ko. Nakiitak nga inikan na ka iti chocolate, idi na minsan. Ay, uwan kay nan kaon. Ngam, han nga gaputa kay nan ko ka-type ko matanan. Ay, si kakit dimot na kong. Anya tamom nga ay, amang ano ni Selmo gaya, mo na talaga ti paraken ka. Sabong parakin ka. Uy, kumkumpor may matante itad mo kanya. Gapo, napatid ka kanya. Ha? Imposible, no di mo madlaw nga anda panaggusto kan ka. Nga, uray kasto ti kasasaad ko. Okay lang mo't kanya. Awan parikaw. Maklunak nga uray adan anak ko, kat masikugak pa yan manan. Uwan Kastamit no ay ayatem timay sa tao. Maaklon mo amin. Sapay awan pa'y planok nga makirelasyon manan tadta. Mauray nak nga ta. No aklunan nak, awan to ti pagbabawyam. Nakasagana ak amang ikalay sa akin ka. Kalay sa nga dagdagos. Isuntumot lang ti pagturungan na. No kasta, aklunan na kaon? Uwan ata nakapas nga yakon. Uy, hagyawan nak. Di kanto agbabaway ang nangaklon kanya. Sigurado ka Wen, di kanto marigatan. Tatulungan ka amang padakkel kadagiti anak mo. Kat apaman amal pasti kasarta. Agnaid kayo ni Jibaray kaw. Ibilang kaw kaspudlo nga anak dagiti dua nga anak mo, Ilbay. Promise ko na itakin ka. Aklunak nga ididamo talagang awan na pulos panagayat ko ken ni Selmo. Napilitan akla nakikalay sa kenkwana takayat ko lang nga adamang tulong kada kami nga agiina. Nga ang bayat ti panaglabas tal daw, iniinot matla na sursurok nga inayat ti asawak, ta nakasingsingpot unay kada kami nga agiina. Ba nagapagyamyamanak, ta nakatumpong akiti lalaki anang itakdar kanya.
Katita upatan dagiti anak ko ta damat duwang anak mi ka ni Selmo. Alakastan, tugayam mo, LV. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, ti may sa kapadasan, ti may sa kabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Hello gagayam at timanan tigayam yo Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, kaya ti orihinal nga kinkukwa iti drama biyag ti tao, amang kabkablaw kada kayo iti naimbag ka naragsak nga aldaw yu amin. Manipod kini Kabsat Karina sa napud na nagantin tay idrama ita. Nga makablawa mampay ni Jimmy Tumbaga, Paul Linom, Jaime Rodriguez kini Homer Alamo. Kastiman ti kunanik Kabsat Karina, dir man ang biyanang, nalukmagak kumpara iti inak. Nagagat nga ehersisyo ti inak, kan limitado ti papaunag na, tagidgidanan na iti diet ti panag-exercise na. Ngam na siya kasadot ko tar aramidan ti inak tawan bibiyang ko nga uray lumukmaga. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Karina anak ko, liklikam man ti mangan iti adaw. Kitaam talangam, kas kalatay dramon ni. Tadi mo makita tatenged mo nanak ko. Anyo ka di nga pa kasikuran data. Jak to pa masikuran iti bukod ko nga bagi. Wen ngem kasano akayatan da kati baruno kasta ti itsuraem. Haan nga bali nanang, tanasingpat ka nagagatak. Day tanto ti kayatan da kanyak. Wen ngem may mayat manen ano napintas ti ugalim. Napintas bet irangam. Di na latultuladen. Mayat lata ti pamagig nga uray bakit akon. Takasano, kanayon ti ehersisyo. O kasi ita, mapanak manen makisumba ijay plaza. Bakbakatan kayo lang araw dun. Adda pa lang ganas yung nga agpaspasiyakse. Sumurot kakit di kanyak ta intag sumba. Mayat no kanayon ti exercise anak ko. Masadutak, ora awawan. Naimbagagsapam Karina, lumabasak pa'y. Ay, mabiyat lang Arman. Adda itad ko kanyam, dumagas ka pa'y. Ha? Anya titad mo? Basta oray nak ito'y. Inakalaan dya itad ko kanyam, Arman. Datoy, alaam datoy. Nay, anya day ta Karina? Si Danyo kini Nana Marta. Ha? Adobo mo ta karne. Wana, ado nga maintain lotok tadtay. Kat, hangkumot nga mo nga hanggayam kayat ni Nanang. Agday-dayet kanugayam. Hanmatan nga mga anti karne. Jakmat nga rod kaya nga si daan amin. Kasta aya? Ay kat agyamanak ang aro dito yung padigawam Karina. Awan anyaman na Arman. Sige nga rod Karina, mapanak pa'y. Nay, nangalaam dita anak ko. Impadawat man ni Karina, nanang. Asino a Karina? Dua nga may dagnagan iti Karina dito'y lugar tayo ka. Ni Karina na lukmag. Wano ni Karina na kutong ijedaya. Ni Karina analukmag, nanang. Andan saman intad na idi asibuyasan. Wala nang, sibuyas kan bawang. Naparabor mo day ja Karina niya. Tila may itad na. Anya nga iti linuto masida apaw. Nalamintad ta, lolo. Iso nga pinapaitan man ti sidaan tayo. Ag-igup kayo iti sabaw. Ay na, nagimasin kay apok. Mala, mangan tayo nga runay. Ay, saan amabalin kanyak ti kastama sida anak ko? Ta sobra ti fats na. Ang mga numadadaal ti shit ti pamagig. Anya? Ay, sapay medyo adote linuto. Amumat more on vegetable sakit ha anak ko. Kan fish. Ngam no kakasta ay saanon. Mangdadaal iti diet dayta. Naimbag nga oras mo, Arman. Ay, Karina, sika magayam. Umaya ko man ito dato'y sidaan nga nabateme. Sayang mat ngamin, tako nakit din ninanang ko nga. Ipakan ko kano iti aso, kat sayang, ah. Anya nga deta? Pinapaitan nga buwaka.
Ay na, nagimasan nga eh. Wana, si Danyo kanina nang mo niya. Datoy. Alakit, agyaman ak unay marin Karina. Naurnungan ti malukong mo dito, iti kapabadigom, katjak pala na isubsublay. Han nga bali, isublim tulatan ano adawayam. Ay, datoy pa gayam ti sabangan na loom. Nagapo dato ije mula ni lolong ko. Ay, agyaman ak manan Mabitlaan nga rod, ti ibalas ko na ito. Ken alamot na nagitidad duma ang malukong yo. Ay, hanan, si kanto lang ang timang iumay ije balay, Arman. Tabakahang ko kaya nga maawit amin. Ha? O sige, yig kunto nga rod ije balayon, Karina. Nay, nagapon day tama si Dangay anak ko. Impadawat man ni Karina, nanang. Ha? Ni Karina nalukmag, wano ni Karina nakutaw. Jay nalukmag isumat la tinaparabor ng agnagan iti Karina. Kaano pa ay nagpadigo ni Karina akot tong. Supladan to pa na jay. Ay, sa bagay, ang makadlawak man, kanayon matan ti padiguna. Apay di ka makadlaw. Makadlaw itay. Itar aramitan na Amangan mo't no. No agkursunada kan ka ni Karina. Ha? Ay kat no agkursonada kanya akit kayat kumot nanang. Tauray na lukmag. Nasingpit mag kan naparabor. Ha? Aywan mat kay di anak ko. Anwam ti kinapintas no nagalas mat ti ugali na. Pudno ray tananang. Kasla nga rod matintinagan tiriknakin ko na. Gapo iti kapapadigo na. Kasla madib-develop tiriknakin ko nanang. Ay kawan dakas na, anak ko. Balasang mo ni Karina, kan baro ka mo't. Awan dakas na. Umay ko man isubli na ito malukong niyo, Karina. Ay, akat, umay ka asumrak ka pa, Arman. Agyamanak. Idi sumlang italami si dagita nga malukong. Karina, adda man damagag? Anya datangay? Adda ka di nobyo mon? Ha? Ay, awan pay. Nga mapay nga damdamagam data. Kuang amin. Kinapudno na. Agayatakin ka. Kat no palubusan nak nga agaramkan ka. Armen ka kuma. Ay, kat, uwan, Tatalang to pa nga, ada lalaki nga nag-aram kanya. Ha? Kat, ay, nakamay-mayat gayam itirik na. Ay, ayatan ka, Karina. Ay, ayatan kamat, Arman. Ha? Ay, agyaman na. Agyaman na tadi na akong pinarigat pa. Inaklon na kadagusay. Adame, timay ikay malama lalaki dito'y balay sa iya. Ha? Asino ngay alalaki, tatang? Loob yun sama ni Karina. Nobyo? Imposible Katawan mo't nobyo di apo ko yo. Adang harod. Langig ko pa yan naging nailabiyuda. Yak ngamin nakita ta mabay na karumari ti silikaw. Basta nangikaw ti saritaan da. Ha? Asino ngay day ta lalaki? Ay, Karina, umay ka man. Apay na lang. Asino di ibagbaga ni Lulom Anubium ka no? Adda aya? Ay, uwan, ni Arman nga kaaro ba tayo ti boyfriend ko? Ha? Inarom na ka day jay? Uwan na nang, kat inaklon kumat nga dagusan na. Ay kat nasaya at nga rodano kasta. Adda mo lang nagarom kan. Iso amanipod ita, agdayet ka mo anak ko. Agpakutong kan, tani, grabe ti kinalukmag mo. Ay na, hanan nga masapul data. Andamatan boyfriend ko. Ay ayatan nak ni Arman. Kan maakseptar na ti kasto nga itsurak. Namumlaang aya. Kasanon no makakita iti sexy abalasang. Di ka mabutag, nga amangan no isukat na ka. Dakal ti panagdala ko ka ni Arman. Hanak nga isukat na jay. Siyak lang ka no tilab na. Sa dino ti napananin ng bao apaw. Sa dino pa kumangay lolo. Napanmanan nagjaging nasapsapa. Kan mapangkano pa agpaparlor. Ray pagtaas na mabambanog jay inam.
Bakit ang alisto pala amapan ang jaging-jagay? Mabanbano ka di dayjay, nga may karkarigatan na lang. Hana ngamin kayat nga agbaliw ti kinasiksik kan kinapintas na. Iso nga asikasuan na nga permiti bagi na. Ay, ati, wan nakapayain nga anak na. Wan nga rod alulong. Apay no tuladam jay inam. Ang jaging kamay tapno maksayan day talok magmaw. Tanay, grabe mo tanti sinalok magmaw. Napintas mo't lay ti salon at no kanayon ti panagersisya o apaw. Ay, nadagsan mat nga rod ti bagyak nga ag-exercise lulong. Hanak nga na irwam. Mabanugak nga dagos. At damat gayang bisitam, Karina. Ay, wana nang, ni Arman. Ay na, di mo imbaga nga da umay asa nga ilim. Nakababain paikit din to'y suot ko. Naka-short pa, nakla. Ha? Ayos lang, nana. Bagbagay yun to, pati kas suot siyo. Ay, thank you, Abarok. Kas kaila balasang, nana. Talaga aminin tinariyo ti kinasiksiyo, Health conscious ngamin, Barok. Amo ni Karina dayta. Ay, uwan Arman. Naasikaso nga ni nanang ko iti bagi na. Kan pilpiliin na ti kanan na. Ado ti paret kanya na. Wen, iso anapig sa nga uray bakit akon. Kunak nga rod asumurot mat kanyak ni Karina nga agjaging kan agsumba. Nga masadot mat. Ay, uwan ka rin, mayat no ag-exercise kamot sa paminsan. Napintas mo't lagi ti salon at ti kasta. Di kan samot aglingling utang. Agling atakmat ano, mga anak. Ha? Karkaruno na pudot ti sabaw ti sidaan. Ay, pero may nga agayos ti lingat ko. Kan, hanan nga masapol nga agpasiksihak. Ada ka matan nga boyfriend ko. Kunamat nga hanak nga isuksukat. Nga uray pirmi nga lukluk magko. Ah. Diba? Uwan ka rin, Manutawan nyo, nanang. Bakit ako na? Senior citizen account. Dandan ni 70 account. Di mo katawanan nyo ni Nana Sarya nga ina ni Karina. Wan, apayaya. Kasla saan na senior citizen na dyan. Kasla tawon na iti 40. Ay, wan. Talaga nga ubing tilangana ta na iwanan na iti hustaw. Kan, isuma lang amin ti kukuan na. Yagpaspasiksay. Wan nga rod. Bilibak mo't iti dadya abakit. Naalaga iti bagina. Kasladan to pa yan nagkapsat ka ni Karina nagkuyog da. Kaslapay kid din inauna ni Karina nang. Kat, kaano nga iti kasaryo ka ni Karina? Mapmapanan ti tawan. Aguray pa'y nanang. Taamangan no saan ada kami ti agkagasat ka ni Karina. Ay di mo kunaan nga alanganan ka pailakan ni Karina. Parparaw pausa, mati panagayat mo kang guana. Ha? Kwa? Medyo nadarasudusak sa ngaro tinagaram ken ko na. Kapumot lang amin iti kanayo na panagpadpadigo na ini. Iso anat nagtirik na ken ko na. Iti kasta nga ibagbagam, kasla makadlawa ka anak ka. At dan sama nakitam amas na pimpintas, kan nasaysaya at ngam ni Karina. Ha? Basta, nanang. Makitan to, no kasanaw. Day, arban baraok, si kamot kayam. Sumra ka. Agyaman na ka pong. Mabit lang wanta, inakayaban dya pukaw. Ada siguro iti silid na. Kwa pong. Ada ka din nanasarya? Ha? Huwag ada. Madamati exercise na. Sala-sala man dit ha. 1, 2, 1, 2, Ha? 3. Ni? 1, 2. Naglaing mo't gayam magsala ni Nana Sarya apong. Ay kawan naglak iti bagbagi na nga agsala. Uray di pa'y disturbon ni Nana Sarya nga agsala apong. Ta buyag man pa'y. Ay naawan di anak ko, Arman, Remuar. Wala na. Amok na ita. Kat sa kaimay. Saan mat ani Karina ti gagarak? No di kat sika. Anya, apay, anyat ibagam kanyak, Arman. Kwa, awan. Umayak lang makisarsarita, nana.
Ay, alam, mabit lang nga rod. Tainak mangisagana iti merienda, baro. Nanasarya, adaman damagag kada kayo? Anya day chay, Arman. Ada ka din nobyo yo? Ay, awan nobyo, Arman. Baketak nga minen. Awanan ti mailawan nga agarom kanya. Imposible Jackpot yun. Iti day ta kinaseksi kan kinapintas mo? Awan agaram? O, Jack mamati na. At damat dagitay agpapapansin iti daldalan. Jak ikan kano ita. Tamangan no paglulukwan daklaeng. Iso nga ignorek latta idan baro. Apay, ayan ni Nanang, lulong. Ada di tao na gapok. May ba't ni Arman ni tayo lang malam dito ibalay? Ni, apay kanungay. Ay, Jack amaw no, anya tinagsaritaan da ka ni Nanang Mau. Medyo nabayag mo ita nagsarsarita na. Ni, apay nga ta. Wano, kidawan nanti pamalubos ni Nanang nga ikasar na ko ni Arman. Jack mo awan mat nasasautiin ang kanyak. Iso damagam lakin kuana no anya talaga ti nagsaritaan da adwa. Nanang, imay kanumat gayam ni Arman ito'y balay. Aywan anak ko. Imay nagpasyar ngam na ira na nga awan ka. Kat, anyat nag-is-istoryaan nyo ngay. Nabayag kayo kanumat nga nag-is-istorya. Kumporme Pinagmeriendak ngamin. Nakababain mo't jak asikaswan. Ay, thank you nga rod, Nanang. Amok ngamin nga kayat yun ni Arman nga para kanya. Ha? Ay, inak pa'y man gayam ag-jogging. Wi, malaman agjageng kayo pa lang. Ta twice a day ti panag-jogging ko itanan ako. Naimbag nga oras mo, Marta. Dagasag ko man ni Arman. Kuna na ngamin ang makikuyog kanyak nga ag-jogging kat. Ay wana, ada dita salas. Itay pa lang aururayan na ka. Mabitlaan tayo bak, Maray. Ay na, makabannog mo ti ag-jogging, Arman. Wanyarod na. Agin na tayo pa Ay, anya ngay alugar to'y nakadandanunan tan, Arman. Sulsuli nagsamo dito yun. Ay, mayat ket di taawan tao dito nana. ha? Nay, Ay, agayos ang tiling at yo. Punasak. Ay, punasak mo tilingat mo, Arman. Arman, masansan matan ti panagkuyog yukan ni Saryang agjageng. Wananang, tamayat gayam tagjaging. Mawat-wat ti bagi. Kahit, apay masapul nga kuykuyog kayong agjageng. May mayat no dakadwang agjaging nanang. Nagburing mo't may sam agtaray-taray di takalkalsada. Nay, kita ama. Amangan no tila maturturong yun agjagjageng. Amangan mo no sa bali ti papapanan yun anak ko. Ha? Imbes na ni Karina ti kadwang agjageng, samag. Di namat ngamin kayat. Masadot ka no. Isa ni Sarya langan ti kadwak. Anyan jay kunam. Sarya. Di mo nawawagan ni tinana ni Sarya. Kwa. Sana balit di namat dengdenggan. Ayos lang na. Kano ngay nga agkasarta, Arman? Ay, kwa, Karina. Sa anak pa yan nakasagana. Makaburing mat ngamin ti ayan ayat ta. Pudno nga datan ngam hantamot nga agdidit. Naawisan ka nga agdit. Kanayon ka nga bise. Manmano pa yan nga sumarong ka ito'y balay. Pasensya ka ha. Busy ak namin ng agjagjaging. Anyat maganap mo itaya. Bamban no gamlang ti bagim. Ado a benepisyo ti maalak iti panagjagjaging ko. Napintas iti bagi ken salunat. Saan ka rubarita, Sarya? Saan tatang, tadaw rayat? Alaga raw ta, mapanak man biye ti jay bangkag. Inak kitaan na kitay mulak anatang. Sige, mapanak haon. Sige tatang, agan-anad kayo. Nanang, warak matan.
Inakmanan ag-angkat iti lakok nga lotion. Sige, Karina. Agan-anad ka iti iruruar mo. Hello, Sarya. Arman, mabalin mo ti umay dito balay. Rimwaran nagiti kabalay ko. Ha? O sige, umayak ditan, Sarya. Urayan na ka. Sige, basta darasumuan. Tama nga no agsubli agagos dagiti kabalay ko. Wano, umay kalangan dito balay. Ha? Madamot ni na anang mo. Ibaon ko pala ama pan iji ili Ta medyo adayo basit iji ili. Sige nga Rod, sikati makaam mo Arman. O sige nga Rod, bye. Kasla makonsensya akmat iti aramiden ta Arman. Saan nga mo ti anak ko ti may papankadata? Di ka madanagan ka de. Ti importante, aging inayat ta. Sinaam ngaminan ani Karina, tapnon awayatan. Talaga akas ta ti planok. Nabayagan na kayat ko asinahan. Ngam mangal ala aklangi ti timing. Di mon ibaybayag. Sinaamon iti kabiitan a panawon, Arman. Wan Sarya, si kagayam ti ay-ayatag. Sika ti kayat kong asawaan. Arman! Aduyan te... Ha? Apay nga ginindarakop kayo! Ay, Arman! Sarya! Apay yan! Kwa. Kaayang-ayat ko ni Sarya nanang. Paniya! Traitor kayo nga nagpadpada! Manangan lulaw ka matgayam, Arman! Ha? Karina, Kada kayo matnanang! Bakbakatan kayo nga madapay lang ganas yung agaw iti boyfriend! Kat mismo pa yung anak yung ti agawan niyo! Ay, pakawanan da kami ko, anak ko. Ay, Arman, agawid kan. Kat pangasim, tadikan umay dito'y balay. ha? Si kang harot ti umay iji balay, kasta ka di? Saanon, tagsinatan. Ha? Makonsensya ak. Maasyanak iti anak ko. Kan mababay inak, gapo iti inaramid ko. Ay, sorry Arman. Ngamjak kayat nga agginura kami iti anak ko. Gapulaang iti maymay sa alalaki. Mangibabain ka, Arman! Kung naktubay ka, husto dyan atap ko iday! Sininaan da kong dasarya kan Karina nanang. Rumbang laang! Nuapay mga minapinaggidan mo ida! Anyang ingarod kat naawis akmat iti kinasiksi ni Nana Sarya. Mapangkalangan ni dyan lugar dangkal mo. Tagtrabaho kay Jay. Isarak nakakano iti trabaho. Ha? Umanaw ka pa lang dito lugar tayaw. Takababain ti naramid mo. Karina, anak ko, napakawanak ka din. Awanan ni Arman dito'y lugar tayo. Pagbababawyak ti inaramid ko. Ti panang traidor ko kan kang anak ko. Anya nga'y katao aklaang mat ngagbasol. Napakawan kayo, nanang. Sa bagay, siksi kayo ngamin. Iso nga nasulisog ni Arman kada kayo. Ay, anyamot ngamin ti itsurak ngay kumpara kada kayo. Sorry, anak ko. Uwan, lipatan yung dayjay. Di bali tama ni pudtad ta. Rugyak matan ta ag-exercise. Makikuyugak ton kanya yung agjaging kan agsumba. Tama riknak matlang iti bagyak nga nadagsan ako na yan. Kan kasla marigrigatan ak nga ag-angas no, maminsan. Iso nga rugyak man matag-exercise kan ag-diet. Sige, agkuyog tanto ama pa nag-exercise, anak ko. Manipo di din rinugyak meten tinagdayat kan nag-ehersisyo kasi ti araramidan ti inak kat kasi na adamat nagnaan ti panagdayat ko. Time resmet ti bagi. Kat itabala sa ngaklat tatakaslan na pukaw ti ganas ko makirelasyon gapo iti kapadasa. Bakit meten ti inak isa man manon armoire iti balay mi. Alakastan ti gayam mo, Karina. Alaga gayam di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo. Amin. Hello manan kada kayo amin. Manipod kanikab sa Paula sa napod na nagan tintay idaramay ta. Ngamsak by now, welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ken makablaawan maten
The Rodrigo Garcia, Daisy Garcia from Samantha Faith Garcia. From Muñoz West, Rojas Isabela. Ni Clyde de la Cruz, Kenny Edwin Calago. Kastimanti ko na ni Kabsat Paula. Dear Manang Biyanang, ada kakaisunang anak ko kat ada natalgad at trabaho na. Tunggalag sweldo siya ti pangtadan na iti sweldo na tawan pa'y matngamin asawa na. Nairwa makitikas tang estilo ti panagbiag mi iti anak ko. Iso na ikawaak iti imbaga na nga dan nobya na kat kayat nan ti mga asawa. Numabalin jak kayat takasanon ti sweldo na no adanton asawa na. Ta sigurado asanton na siya ti pangtadan na. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Talaga ka di adikan malapdan danay. Mga sawa ka na talaga. Ubing ka pa'y mo't ititawon mo at 30. Ngumapay ay ang aganat ka mga sawa anak ko. Lumakaya ko ni tikas tatawin ko nanang. Kahit kumutun ti maddan iti bugod ko a pamilya. Nay, di kagsangit ananang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka nanak ko. Apay adiyo kayat ang mga sawak nanang. Apay, diyo kayat ti madanda po ko. Kayat ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, di agbalin ang manugang yo. Nga ta. Ang mga no agin sisingput laang. Kan may sa istambay mag. Awan trabaho na. Jay ko mga minpadam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na nanang. Awan latamok dita. Kampay idilaang mata. Tapno mako na nga dapag sapulan na. Ngam kinapudno nagayam. Kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang, Ay, uray di ka kumamangas asawa anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. di kay ka di madanagan. Tasanda kayo apanawan dito'y balay. Promise anak ko. Dito'y kayo nga agnaed, iti agbalin nga asawa. Uy, nana. Promise. No kasta, ijayan balay ti pagyananta danay. Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang. Takaasimot Emma. Nagpakpakaasing ngamin at di ta panawan. So nga ijay pa'y balay ti pagnaedanta. Wen ano iso? Si kati matungpal ta si kamat ti lalaki. No siya kakepas pasurtak langgang ka. Agyaman ak Emma. Saan ka narigat akasarsarita? Wen danay, talaga akas ta tagasawa. Masapol nga agkasundo ta. Tapno maiwasan ta taga pa. Wen Emma. Katagyaman ak. Taman nakaawat ka nga asawa. Nay, agluluto kay magaya man nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbes nga ilutuam iti kanon na di anak ko. Saan mo? Ay, sorry nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi ha. Anya anasapa, lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dito. Taidadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amaladaw ng trabaho. Ay, siya ko nanang. Ay saanin? Siya ko, tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturong. Tay siya ti mga sikaso iti anak ko, Emma. Saan ako na makaturong nanang? Aglabak lang arudan, ah? Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas ming agina. Agwalisak pa nga arudan nanang. Ay saanin? Sakton ti agwalis no madamdama. Ingka kidi agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pa. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, Ha? Ay, ni? Saan mo to nanang? Ato yan ti kape manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanum. Wan? Ay na, baybayan yon ani Emma ti mga ramid kadagita nanang. Agina na kayo kitde. Baybay anak ka dila ang anak ko. Pagrebengag,
Kan pakaragsakak ti mang serbikan ka nga anak ko. Bayam ajay asawam ti aginan na. Tamadlaw mo't asaan ana irwam iti trabaho. Nairwam ni Emma iti trabaho. Nagagutlay jay nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko. Wan, pakaragsakak na ito ng aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa man nagayaytawan nanang. Tanay nakataptapok matan. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Saktong timang punas ka dagijay. Ako, anyalangan nga teramidak dito balay nanang. Paritandak mga gubra dito eh. Kasano kaya matulungan kayaw? Ultimo agwalis, di yung makaya ngagwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Ingka ki di maturog. No di ka makaturog. Ingka agsik kawil ngagbuyay ti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko. Na nakairuamak ti kasta. Ay ka, nga ruda, makamu kayo nanang. Uray kasano tayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mag. Ay talagang agungutak. Nagpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaam di dakkel apayabyab. Taag payabyab kang agtugaw. Ag senyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, napayasan mo akad mo di asawam. Nagawid dito'y balay nga anak ko. Wala ta, adda trabaho na. Awang mamarami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang ijay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Ang niya, apay, magsiksik ka lang, tararamida mo dyan balay na katungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Kat, saan mo ta kayat siya balayan nyo ang trabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanya. Kuna na mga agsikawilak kano lang, iji salas nga agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya? Oh, imposible mo dahi na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro dya balayan nyo, ah. Iso di nakpagtrabahuan. Naimpusuan mo lang at atikas tingar aramidan na. Amangan mo no, tis-tistingan na ka lang. Ape kumatistingan na, kailangan kasawa na kung dyan na. Amom lang nga ya. Ay naima, uri kas dyan ti bagbagan di abalayan keng ka. Agdisnudo ka lang agtrabaho. Tumulong kay ti trabaho ijay. Takababae, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarap kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kundo, petagwalis no laduma. Kaya nang ngamin dya balayan nyo, tatang. Man tikas dya katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamang magtagwalwalis dito paraangan yan. Kalkalpas mo sala naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan ang muna day di trabaho. Agbuya iti TV kan ag cellphone laang ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sadot ay di manugang mo kumalay. Ay, perme. Super sadot. Iso siguron ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, na yan. Kasi mga rod ni Dani nga anak mo ha. No nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, agindaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagam adi manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Oray saan abagaan. Agdisnudo at umulong. Ngam saan mat, boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, aday jay salas ngagboy-boy iti TV. Uray ing kasiripon, mare. Nakasikawil ijay. Nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Hay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalinti kasta. Baybay aklatan. Nasingpetak ngamin akatugangan. Iso ajak apapaan di manugang ko. Nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Ayan ti masidalanan. Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw,
Nag-iimasay. Kahit ayan nga dyan manugang nyo. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais kan suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Kat ado ti kinan na. Kastaya, aywan nanang. Apay nga adiyo pagtrabahon ni Emma dito'y balay. Baybayan nyo nga agtrabaho. Tapno aw matulungan na kayo. Ay nadyak kayat ti agsao, Dani. Taamangan numasair ti rignam. Ngam nadlaw ko ngamin, asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasinsinan amin at trabaho na. Iso asyaklatan ti mga ramid kadagita. Kanadlaw ko, talaga nga dasabsadot na anak ko. Ha? Mangan takit din. Mangan tulatan di asawam numabisin. Nagswildo kan, danay. Naibusan ti karga ti Rafe. On bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dani. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo day ta. Amo, Mema. Siyak ti mga arame di ti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dani. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igem. Wano pang tadan na iti sweldo na. Nanang, agudwa kayo lang kini Emma iti suldok. Ay saan? Siyak laang ti pangirimitam iti sweldom, Dani. No asino tagrigrigat ang mga asikasukan ka, iso ti pangtadam iti sweldom. Ha? Siyak to, tagpalingkay, taamok dagitigat-gata nga kanak ko. Tano ni Emma, ang mga nudi na maibudget ang naimbag ti kwarta, madlaw ngamin agastadura. Ha? Kantap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi baro pa ito'y anak ko. Talaga asyak ti para igam iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwartakan ka. Ha? Apay nga yakas dyan mo tanti bagbagan ni nanang, danay. Ala, paspasin siya amlat ako man ni nanang. Hindi mo ko matutupan. Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito iniinot mo ta na makitkita. Wano mamamwak tagpay sunga ugali ni nanang mo. Plastik mo gayam. Ingrata pa'y. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabaho ak dito balay. Gaya man da sa balya plano na. Kat si kamat, apay nga ngayon mo amin nga swildom kang kuana. Ala. Sana bale. Ano sumaron nung agsweldo akmanan? Bingayek to nasigod ti sweldok. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit ti swildom tasyak ti asawam. Apay nga makisingsingit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta ah? Awan mo't apulos reklamom, no itad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na ka di asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. nanang, sa bali idi baruak, sa bali itan. Adan asawak, isorong bangla ati asawak, ti bangigam, iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto. Aginaw, mangisagana iti kanam. Pagdigos mo, pagsukatam, kanamin nun. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tidam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam lang ti asawam do kasta ti ugali na. Re-rebook lang day ta babae iti relasyon tanga agina. ibaga may di asawam, talumasin kayo lang, iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta, ada makibibang ka na kayong agasawa. Nagmadingar ti ugali tayo dyan nga balayan nyo. Iso magayam nga pili na trabahuan dagiti trabaho kay Jai. Agpakitang gilas gayam kanila kay ikaw. Tapno iso ti pang tadan ni Dani iti swildo na. Aha, bolok nga style. Padasimlat na ngay singasing kinidani timbagak. Masaya-saya at nulumasin kayo iti pagnadan. Tapno marami dyo ti kayat yaw. Narigat no at nakabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat-patag day ta nga asawam ngam siyak nga inam. Agasam day ta, panawan nakpay gayaman ka pwede day ta babae. Masaya-saya at nulumasin kami. Tapno ang mumi, ti addakan awan kada kami nanang.
Kasano ang ngarudan no panawan dakon. Di kay madanagan. Taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag business kayo. Makamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno at pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anya, Kundi kay madanagan. Ta, kanayo nagtutimang sarong karkada kayo diti balay. sige ngarud Mano ay atitid mo apagpuuna. Nayunam ngarud tamang ano agkurang. Una nang. Anyat plano yung business aya. Kwa, uray sari-sari isturlatan Kan aglako ak iti agdudumaan ateng. Prutas kan ikan kas kada karne. Mayat dito'y sango ti balay, tadaalan dito'y. Kan ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matumpal ti kayat yaw, nanang. Hay, nagpintas kan, Paula? Ha? Ay sus, apay apaw lakon ko ng matlatan kanyak si Kaprimo. Woy, tanabayagan nga agayatakin ka, Paula. Ha? Agtal na ka man. Di nakpaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inilimod ko ti panagayat ko king ka, Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan naklay idi. Di naktupay pampansinan idi. Sa itataad dan istor ko apagtagilak ko. Saka kundi aram kanyak. Daytoy samat istor ko ti almanang primo. Ay, saan mo ta? Nagalas mo ti pagkitkita am kanya akong, Paula. Basta, agayatakin ka. Sabay ko ma, tada ti panakaikarit di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni nanang kan ni Prima kalugaran niyaw. ha? Apay ni Primo, Emma? Agar-aram sa kano ka ni nanang. Katkasla ko na nga inaklon kano ni nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isoda kano tagbambantay di istor ni nanang. Anya? Hindi. Kasano ko maanapasamak ti kasta? Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni Primo ni nanang. Ingkanto damagan anog pa iso. Tapno mapanagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat ko nga aramidan, Dani. Kasapulak ti kadkadwa, tapinanawan dak nga rudon. Iso nga inaklon ko ni Primo. Nanang, sigurado kayo nga iayatan na kayo ni Primo. Wan, inaram na nga rod no di nakayayatan. Mala, makamu kayo nga rod, nanang. Ngamsapay ko ma, tag na nayon ti kinaragsakyo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni Primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo, nanang. Dahito lang tikita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no agdama itid mo kanya. Ha? Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. Sige nga rod. Mano ayati ka sa pulang, Primo. 5,000. Nung naawan, uray 2,000 mo isaw. Kalayunan yun ti dumawat iti kwarta, nanang. At datingtad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumit la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Ha? Imbes na makatulong ko man ni Primo ka na kayo. Saan? Tanainayon mo't apakpakanan yun. Ison samatan ti papapanan ti dawdawatan nyo akwarta, nanang. Ay saan mo't Lading itag, ngamawan maitad ko. Nagbalin ka nga minon nga imot. Manipod ng asawa ka. Imutak mo imutak, ngam pasensya kayo. Nood na maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo, nanang. Anya? No kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? Saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kuma. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kuma masakit ka. Saanan? Mabain akon nga agkarasubli ijay balay da, Primo. No kastamot lang. Agsinatan. Ha? Aw magayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Anya pilaga pong agdinatangay. Ay, talaga arumwaran ti kinapod no, Primo. Akwarta laang ti kinayat mo kanya. No may karimlakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige. Saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, Primo.
Naumakmatan kan ka. Tunggalagsaw ka, kwarta. Apay, anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Ega, agsinata nga ruda na. Wan, sa anak ang mabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray takalugong mo, ibatim. Uray kukwamon tabrip mo. Ala, agawid kan. Pinapanaw ko nga rod ni Primo tanauma akon iti ugali na. Nawan may tad ko akwarta kan kwa na apa anak. Katag kakasakita sarita ti isawsawang na kanya. Impamaysak ti panangasikaso kiti sari-sari store ko. Katison ti pagtataudan ti pagbibiyag ko tamabainak matan nga masidag iti anak ko. Aklo na ka nagbalinak apadagsan idi iti anak ko. Gapoy ti panang pupuwersa kan kwa na idi amang tadi ti kwarta kanya. Ngamitan na amiriskon dagijay abidot ko. Kat nagbalbaliwakon. Lakastan, tigayem mo, Paula. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. Ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Hello gagayam, matutudo manan ngal daw tayo amin. Kumusta kayo? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kinikabs at Aimee sana pudno nagan tintay ipatangatang ita. Ngam sakbay na hello mampay kini Jemari dita Hong Kong, Mary Grace dita California, kan Annalyn Galam. Kasi man ti kunani kabsat Aimee. Dear manang biyanang, dudwa kami nga kabsat, ngam dakkel tinagdumaan mi. Nalaing, iji pagadalan ti kabsat ko, idin to tasyakat nakulnat ti utak ko. Gaputa kanayon nga ado ti bagsak ko, kanayon nak nga ungtan ti inami, kan kanayon na nga ibaga amang ibabainak kano. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay na, kamaudyanan na. Nakaturpos ka ni ti kolegyo. Angel anak ko. Nakaragragsakak. Naragsakak mat-ana nang. Ngamin, amok nga makalungaw tayon iti kinarigat ti biyag. Ay na, apalan daklakit ni dagiti padak at chismosa dito lugar tayo. Kada kami amin at chismosa, syaklaang ti adda anak na nakaturpos. Agbalbalew kayo matan-ana nang niya. Han kayon nga mapmapan ije kaaruba nga makichismismis. Di adalan dato anak yo. Iso nga masapul nga disente kayo matan ang agtigtig na kan agsasao. May sa akon nga profesional nanang. Iso nga masapul nga profesional matan ti garaw yo. Wun day talagayam. Pati panagbadbadok baliwak matan. Agbalinon disente. Numabalin la ko mga agkurbata akat arabidak. Ng babae akmat nga minanak ko. Anya, saan ka manan ang makapasa ko na may? Una nang, ado ti bagsak ko. Ay na, nagkulnat talaga ti utak mo. Mangibabain ka. Nanang, Kunak ngamin nga agsardeng kan nga giskwela. Ngam ipilit mo bimakbakit kan ija iskwelaan. Ay, awanon, urayo mo ti panagsinyor mo dita pagadalan. Tagbakbakit kan dita. promise nanang, lalaingak at talagan no sumaruno. Ay saanan, di mo latultuladan di kapsat mo. Nakaturpusan iti kolehiyo. Linumbaan na kan. Ngamsi ka, adda ka pala iti high school. Nalalaing ngamin ni Angel ngam siyak, nanang. Iso nga rod ako ngagsardeng kan nga agiskwela, takababain, agkaradubli ka. Di kan aginrol no sumaruno apa nagsasarag. Padasem ti aginrol, tadakas ka kanyak ay may. Nanang, nakastra ka ko niti trabaho. Dakkel ka nalatak nga kumpanya di nag-applyak. Aya, wow! Nagbayatan anak ko. Kat, didakkel ti sweldo. Uwan ananang, tadakkel nga kumpanya dayjay. Kat no bumaybayag, may pangato pa iti sweldo. Ay na nagsayatan. Alang aron, good luck iti trabaho manak ko. Ipanpanakkel ka unay nga anak ko. Naka-enroll kan, Aimee.
panaki-enroll manen. Jak ag eskwelan, Uncle Pitong. Ha? Apay ngay? Saan akayat ni Nanang? Mangibabainak ka no, tagkaradoble ah. Anya? Kalalaingam to na ano sumaruno? Kastamat ti imbagak, Uncle. Ngam di nalata kayat. Ado ngamin tilangan ko idi. Takanayo nak amapan makitangdan nga aglaba. Ta isupay ngamin titangdan ko. Di ka nga minaglanglanganan Kanakan, tapno makapasakan. Wan ko mga rod, Uncle. Ngam saan matan akayat ni Nanang nga agiskwela ah. Kababain ka no. Sige, takasaritak to ni nanang mo. Agkaradoblin tumulaang, dagsardeng laangan, mangibabain, di nalatultuladan di kapsat na. Linumbaan nan, nakaturpusan, ka nakasapul pa'y adagos iti trabaho na. Ikampay ti may sagundaway ni Aimee kabagis. Tamadlaw mo't nga interesado latang ag-eskwela. Sanan, adula amin, agsaysayang la iti oras kan kwarta. Amangan numauray na pa iti panag-senior na iti pagadalan, ngam di pa'y la nakaturpos. Saan mo't siguro, kabagis? Saan nga ruden, kabagis, agtagibalay laungan. Ay, Mariluta, kumusta ngay? Long time no siya. Itakan sa laring warmanan na. Apay, nagsakit ka. Ay, nasaan, mare? Actually, kanayon ti irurar ko. Ngam sabali ti papapanak. Lik-lik-lik at ngaminan ti makipulapol ka dagiti chismos sa atat-tao. Tawaklas dagiti atat-tao. Ha? Never in my life. Ngay narapaap kong agbakbakot at chismosa kan istambay. You know? Professional nga minan ti anak ko. Iso ang masapol at tanangag matan ti gargaraw ko. Sumuro tak iti kina-professional di anak ko. Ako, di na kami kaya takadwan, Maray. Exactly, mare. Ngam di kay madanagan, tagkukumare tayo lata. Ngam, I'm very sorry, Tasaan ako na makipulapol ka na kayo. Takababain mo't no makichischismisak pay lang. Kat profesyonalan di anak ko. Masapol nga iba inak di anak ko, mare. Anya matay dyan nga nakatugaw ko iya jeep. Nagrugit dyan ba doon na? Apay, asino aya di nakatugaw mo, anak ko? Jaglakla ko itaramang nagangdud. Kang angot na dyan ako na. Malaing ka nga rudag sukatin, anak ko. Talabaak day tabadom. Ay, nabangsita nanda to uniform ko. Dapat mailasin ti paglugan ang dagita nga aglakla ko kadagiti mangup-upisi na nga kaslakanyak. Oh, idalimanak mong dagito'y nanganan tayo, ay may. Kalpasan na, ginaw kan. Sa kanto aglaban, umalpas ka. Wan Nanang. Ala, Angel, in kay Jayan. Tani ay may timakambo dito yun. Talaga nga iso timang trabaho iti dayta atawan matararamidan na ito'y balay. Hanmat nga agtrab-trabaho. Ano santa gubra ito Tapos damat may tulong mo. Nangag mo, timbaga ti kapsat mo, ay may. Wan Nanang. Laglagi pa, ani Angel, amin ti makakaamoy ti magastos dito'y balay. Amin akanan tayo, iso ti mangipapaay iti dayta. Ni Angel ti provider ta. Iso nga agtulnog ka kunkwana. Pagsirbyan ta ti kapsat mo. Nawatam. Wan Nanang. Amangan no addaan mo yung at trabaho, Uncle. Isaragdak man. Uray katulong ng iso. Aguray ka. Ni Madam Olga matyag damdamag iti katulong. Inkanto ag-apply kan kwa na, no saan pa yan nakaala. Alaman nga rod, Uncle. Kaya't ko ti agtrabaho. Mababain na kamin ijay balay. Takanayon dak apang ngaganda na ng kanading ko. Ibagbagada nga awan ka no ti maitultulong ko, tawan trabaho. Kanayon nak nga ikumpara ni Nanang kini Angela kabsat ko, Uncle. Iso ang mababain na. Ay, Wen, nadlaw ko matdaytay di kabsat ko. Kanayon nakapay apabainan. Unayon day di nga inam. Apay ngay, akas tatar aramiden na. Di lang maasyan kang ka. Iso akayat ko ti agtrabaho. Tapno makatulong ang kadakwada, Uncle. Alang nga Rod, inkanto ag-apply kin ni Madam Olga.
Barang saan pa'y nakaala iti babaunan na. Papanam, ay may. Inak ang trabaho nanang. Nag-applyak idikal man iti trabaho. Kat naawat ak adagos. Iso amang rugi ak itan. Apay, anya at trabaho, tinaplayam. Agkatulong ak iti balay da Madam Olga nanang. Anya, ay, di ka mangibabain ay may. Ha? Apay mo't nanang. Nagkuna amapan ka agkat katulong dita. Professional di kapsat mo. Ngamsi ka, agkatulong ka. Ha? Iba inamot ay kapsat mo. Nagngato ti panagkit-kita da iti pamilya tayo. Di adalun di kapsat mo. Nangato pa iti saad na iti pagtrab-trabahuan na. Ngamsi ka, agkatulong ka, ay mangibabain ka man ako nakon. Kastamot lati ka ibatugak at trabaho nanang. Tawan kat nga rod nalpas ko. Kaya't ko tiyag trabaho. Tapno makatulong ak kada kayo nanang. Basta di ka mapan ijay. Agtalinaid ka lang dito'y balay. Di ka mapan agpaalila iti sabali at tao. Takababain. Diyak kasapulan ti tulong mo. Tabasit tumala ti sweldom ijay. Manumala ti sweldom ama idilig iti sweldo ti kapsat mo ngay. Barya na laeng ati sweldom nga katulong. Nanang, no ibagak nga nga Danubyo, ong tandak. Apay, asino tinubyo manak ko. Padamula ka di a profesional. Sa bali lang nga kumpanya tayan na. Ngamdak kalmat lang ti sweldo na ijay. Nasaya at nga road. Rumbang laapadam mula adi adal ti pakiasawaam. Tapno ag tinulong kayo nga agtrabaho. Ada ka matan iti husto nga edad. Ang yam amom tumat kanyak Nanang. Agdalos ka dito'y balay ay may. Agluto ka iti naimas at taraon. Tapno adda ipasango ta iti nobyo ni Angel. Agsukat kanto tay napintas abado ti isuot mo. Takababain no nagalas ti badom. Professional di nobyo na. Iso ang masapol adisenteta ang masangputan na dito'y balay No kasta? Adan nobyo ni Angel nanang. Wan, pada na professional. Dakkel mo't lati sweldo na. Ay, mayat ang arod nanang. Talaga amayat ngamsi ka. Di mon arapaapon ti maadaan iti professional anubyo. Taadayo ang mapasamak na ita. Sigurado atay padam mo lang awan adal na ti pagtinagam. Taawan mangayatken ka di adal. Uno saan, nagitay istambay, kan nabisyo alalaki ti mangayatken ka. Ang uray di kan makiasawa. Tagrigat kan tulaeng. Uray ko ano napintas ka? Napimpintas mo lang nga adayon ni Angel ngamsi ka. Nanang. Mala, rogya mo tagdalos. Kasan mo nga, Angel? Agkasarta ka din? Katsa ka man din do. Nanya ti pangadang mo paspasurotaklatan kanyam. Total, kaya't nakalaunay ni nanang ko nga para kanya. Sige nga ron. Ibaga ka dagiti dadakkel ko. Tatulagan tayo, ti kalay sata. Nalpasan ti kasarti profesional nga anak mo maray. Pada na mailagaya ma-profesional dyan na kasawaan na. Talangan mo't adya istambay lang ti pagtinagan na maray. Kasano lang ti biyag no kasta. Ay, napardas da makaurno nga tagpada da nga da trabaho na. Dakkel sapay ti sweldo na. Bumaknang daadagos tadakkel ti sweldo da. Ay ka nasayaat mo tatap no da makatulong ka da kayaw. Kat ni ay mga anak mo ngay. Talaga ka da saan nga agtuloy nga giskwila. Di mo man iramraman ni Aimee iti saritaan mare. Dadaulam mo't timod ko. Apay ngay ka anak mo maday jay maray. No di adal ti pagsasaritaan, di adal laeng. Di mo iramraman dagiti awan adal na. Dindo, marabyan na ngagawid niya. Tada papanan me. Papanan nyo manen. Kan sino ti kakadwang? Kat as usual Dagaya katrabahwak. Adag pa outing, mapan kami amin. Kanayon sa magtintaw ting yung Angel. Kanayon ka marabyan. Kan pasaray di ka pa'y nagawid na naduma. Saan nga bale? Tawan da kas nga raramidan me. Sige, mapan akong dindo. Uncle, ibagayo man kiniinsan garet tatulungan na ka maka-abroad. Ay na,
Kaanakan, narigat ti trabaho ya abroad. Kabailak day ta, Uncle. Kayat ko ti agabroad tapno makaurnungak mat. Jak kayat nga agnanayo na kastuyak. At damot arapaap ko itibiyag, Uncle. Katulong dinisan mo agarit ti abroad. Ngam, mayat ti sweldo jay. Iso na lang ta, narigat ti trabaho jay. Kabailak, Uncle. Ngam, naibag no palubusan na katinam. Agpakadaak no di nakpalubusan, aglibasak. Ilimod ko ti panag-apply ko, Uncle. Saan man at tila aramidom si Kaime? Agabrod ka, kahit anyang iti trabaho mi jay. Agkuskos iti iniduro. Kabailak nga uray narigat at trabaho nanang. Di ka agabrod, tamangan no ilako da kay jay. Sapay ignoranti ka, anyat ammom gay. Naimbag ano makapasa ka iti interview. Ay, agsaysayang kala iti gastos kan panawon. Nanang, Maitad mat amin akasapulam dito'y balay. Libre ti kanam, sabon, badom, kanda dumapay. Nanya ti imbaga, iso titong palam ay may. Ay na, sakti maranagan iti kastang aramidam kaanakan. tulungan da ko, Uncle. Da kayo lang ti amok ang makatulong kanya. Ta saan mat nga rod asuportado ti inak kanya. Awan na pintas ang masakbayak. No agtali na edak lang ang ijay balay. Alang araw, nakasaritak ninsan mo. Nakasagara mo kidi amang tulong kin ka. Saan ako na naasagot na amin na magastos. Ngamya inam ti pampanunutag. Agungit laki di dayay. Di yun panunutan ni Nanang, Uncle. Awan tun ti maaramidan na no adda akon ijay abroad. Magibabain at talaga na ijay akapsat mo. Agasam, naglibas anang ipagnay ti papeles na. Nagabroodun. Patbaybayan nyo ano, agabrod. Imbag man ta naka-abroad katawan matamam mo na. Noon nga rod, nakalusot mo tilo ka. Ay wan, no umawag di asawa kay bagay yung nga jak imaid to niya. Papanamanin ay angel. Basta idalaang. Sige, mapanakon. Ada papanan may kadaga di katrabawa. Naimbag man tay mawag ka ay me. Hello, Nanang. Pakawanan da ko mano naglibasak ka nag-abroad. Talaga anatangken ti ulom. Kat, anya trabahom dita. Para kuskos iti kasilyas. Wan, Nanang. Takatulong ako nga rod dito eh. Ay, wan, pauitan kayon to iti kwartayo. Ay sanon, manumula ti sweldom dita nga ikarkarit mong ay. Idulin mo kit di. Naimbag lang aramatem no bumakit ka. Sa ganaam ti panagbakit mo, tawan na ilupas mo. Saan kanto nga agpensyon? Eso nga agurnong ka iti usarem no kumapsot kan. At dapay mo't mabati ang sweldok, Nanang. Basta, jak pagtatakkunan ti basit asweldom. Bye! Sapay ko ma, tadikan tumauma kanya kinjen. Saan to nga pulos, Julius? Si kakit di Baka makabiro ka iti kataabam kat isukat na kon. Saan daw mo pasamak day tahani? I love you. Aywan, dato ti ibagbagam nga kwarta. 5,000. Ay na, agyaman na ka. Oh, nagsweldo ka din? Haan pay? Ngamdya sa wakti nagswildo. Kinisayak dyan intriga na nga swildo na kanya. Ikanak tumanan anog sweldo ka, hani. Di ka mandanagan. Agawid ka ita? Saan? Ta ipapastaman ng kadwa, Julius. Masaya at tadakan. Balang kantis. Ay, anay ko. Kaya nga nagkabil ka. Isugaya makanayon kakawan titi balay. Tadyay lalakim ti kasin sinarak mo. Anya nga lalaki nga ibagbagamat? Di kan makapaglibang. Tagda video nga in-forward kanyak. Tapno mom. Ado ang mata, tinakasipot kan ka. Kapoy ti parang kabil mo kanyak. Sinaan kan. Sinaan nak. Tapno din naamon ti lalakim kas tagating. Basta agsinatan.
Anak ko, pagsaritaan nyo iti nasaya at iti asawam ti problema yo. Di kay basta agsinalatan. Manja ko na dyan nga dindo. Han kun nga kayat. Adan sa bali nga ay ayatak. Anya, ay sus, nagkasar kayo kinitindo anak ko. Di ka agaramid iti saan ang maiparbeng. Makauma na dyan nga dindo. Basta han ko nga kayat na dyan. Ni Julius na ay ayatak. Nagsweldo ka na, honey? Umanani, dato ti kwartam Ay na. Agyaman na ka. Pasensya ka na, honey. Awan pa'y mat masapula ka trabaho. awan problema. Basta hanak nga sinsinaan atan eh. Sininaak di asawak gapukan yam. Sir, tiliwan niyo kita to. Isugay na sawa. Nandiyan, nagato ang pulis. Ay, Dindo! Apay datoy! Di mat nagsinatan! Ha! Kas tatirumbang iti kas kata kayo manangan lilaw. Awanan kayo iti bayan. Anya ngayon da ito yan nagbambanaga manak ko. Nakabalod ka matan. Awanan ba na dyan nga Dindo? Talaga nga na nga maklon ti panagsinami. Iso nga yung pamuspusan na ti panakaibalot ko. Saan ngamin anasaya at tinaramid mo, anak ko? Di pa naglalakim. Amom akasado ka. Ngam naglalaki ka. Puwan nga rod. Agpapabawi akam naladawan. Adun, tinapukaw kanya. Ay, wan nga rod. Napukaw mo tinasingpot nga asawam. Napukaw mo pa ay tinapintas sa trabaho, anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Ay, may anak ko. Ay na, simangpot kan. O, Nanang, jak impakpakaan mo ti panagawid ko. Tapno masurpresa kayo. Ay na, anak ko. Pimintas ka Pimo daw ka. Kanlimukmag ka. Kat, kumusta kayon? Kastoy agmay-may salata anak ko. Tadamat nga rod ijay pagbaludan ti kapsat mo. Kaasimat nga rod ni Manang Angel. Huwan nga rod anak ko. Awan pa'y makukwartan. Di kay madanagan. Ikan kayo iti kwartayo, Nanang. Agyaba na kanak ko. Kat, kumusta ti trabaho ijay abroad? Pimanawa kun iti pagilyan ang nagkapwak, Nanang. Mapanak iti sabali a pagilyan. At dagayim ko amang tulong kanyak. Dakdakkel ka no ti sweldo ijay. Kastaya. Kat, agan-anad ka nga rod anak ko. Pakawanan na ko maaimi. Ni, agsangit kayo matan. Ado tinagbasulakan ka anak ko. Pakawanan na ko Tinagtagibasit ka nga anak ko. Ngamjakim pagarup apumintas ti biyag mo ita. Ala, lipatin yung data, Nanang. Huston, di kayon agsangit. Sa anak mo't anagi mula iti sakit tinakam kada kayo. Tapat-pat gan kayo latta, Nanang. Da kayo iti kapsat ko. Kit ikarik, adi kay tubaybayan. Ipaay ko amin akasapulan nyo, Nanang. Manipod din nagbalbaliwan ti inak kat napintasan ti panakilangan na kanya. Di ta nariknak ti pamatagnak kat agyamyamanak, taure kas kasano naragsaka, tasaan na nakasi ti sigod ti trato na kanya. Bayat ti kadak dito abroad na kaurnungak kat adamutan na ipundar ko sa Nikwa di Pilipinas. Kan nakaipatakderak pa yan iti balay ko. Kan pinatarimaan ko ti sigod abalay mi. Alakastan, tigayam mo ay mi. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, dayta kapadasan ti may sakabsat diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, ni Apo Diyos ti mang tarabay kan mang bendisyon iti tonggal maysa.